Ehlɔ̃ ɖekaɖeka woame atɔ̃ pɛ ye no dogbɔwo shi le ŋɔtsi. Ehlɔ̃tɔwoe nye egbã, ehlɔ̃ gbãtɔe nye hlɔ̃ ŋutɔŋutɔŋutɔ no ŋɔtsia ye nye likeawo. Woawoe nye hlɔ̃ gbãtɔwo. Woƒe hlɔ̃fiagae nye Gudzɔ, Nɔgbenashiku, Ameshimeku, Tɔgolo. Ehlɔ̃ evelie nye Adzɔviawo, Srɔ̃e. Ehlɔ̃ etɔ̃lie nye Lɔ̃ƒeawo ye egbea wova gbugbɔ de ba mo nɛ wòva trɔ zu lãƒeawo. Mele eteƒe nenema o. Nya gbãtɔtɔe nye lɔ̃ƒeawo. Wonye amelɔ̃lawo. Woƒe amelɔlɔ̃ tae ye adze asi maɖi va ɖi tsa be yeava kpɔ wo dogbonyigbowo be leke wohã wokɔ lia alo kɔ xoe alo kɔ lɔe alo kɔ xoe le enyi mɔmlɔ yewo nuɖuɖu kple nu ma li do dzidzɔ nɛ be wòva dzi ge le woƒe nɔsrɔ̃ asɔŋgɔe nu ta. Wonye amelɔ̃lawo tso dzɔdzɔme. Ta nya gbãtɔntɔe nye lɔ̃ƒeawo. Woƒe hlɔ̃fiagae nye atu madokpui ʋenya. Ke hlɔ̃ enelia ye nye amladawo. Edo tso lɔ̃ƒeawo me. Ɖe nudzɔdzɔ ɖe ta, nyemedzi yi ge o, ɖe nudzɔdzɔ ɖe ta, ta woƒe hlɔ̃fia ye nye etse adedzanyaki. Ke hlɔ̃ mamlɛa nye hlɔ̃ atɔ̃lia ye nye bataawo. Woƒe hlɔ̃fia nye eklu batemenu. Ke ye wòzɔ aleke ŋkee va dzɔ ehlɔ̃ matɔewo katã dumegãwo di ɖe wo gbɔ be ne wowu dzadzraɖo kple woƒe hlɔ̃viwo kple woƒe nuyiwo katã ko wowɔ. Egblẽ ɖi woƒe trɔ̃wo, woƒe voduwo, woƒe adezikpuiwo, woƒe nusianu kɔ mesiame nedzra ɖo wòako woƒe nusianu loo. Yemaɣia mesiame bla agba. Xe wobla ge ɖe kevi me le kevi me, xe wobla ge ɖe avɔ me asa ɖe megbe wosɔ nu ye. Gake dumegãwo yɔ takpekpe tɔxɛ aɖe yɔ tɔgolo adelãwo katã ƒe gbeɖelegã. Adelãwo katã ƒe gbeɖe, gbeɖelagã alo ɖusifia gã le dogbowo nu si ke nye tɔgolo woe gblɔ nɛ be nedzra ɖo. Yewo dɔ ve kɔ ge nɛ wɔwɔ. Enyuia ke wòkɔ ɖo fiɛ, yewo kɔ ma de asi nɛ. Yewo nyuia kponua kponue srɔ̃ yewo kɔm ade asi nɛ. Wòakpɔ yewo dedienɔnɔ, yewo lãmesẽ va se ɖe yike wova ya ɖo yewoade ka anyigba dzi. Megagblẽ na afi aɖeke asi nali o alo ka nabli o elabe yee nye fia wòɖo ɖe yewo nu. Nenye be asie tui pɛ kɔ, woɖu yewo dzi. Elabe ne eyi aʋagbe dzi ye fia le ŋgɔ na mi wowu fia kɔ, woɖu dua dzi. Ta yewo dem asi nɛ. Ye nye yewo katã ƒe dukplɔla gã. Ye nye yewo katã ƒe aʋakplɔla gã. Ye nye yewo katã ƒe adelãwo katã ƒe fia gã tɔgolo. Yewo nɔea kponue. Esrɔ̃e dem asi nɛ loo. Tsitsiwo be ɖe womedze xɔlɔ̃ kpɔ tso ɖe gafã lã konyui o. Egblɔ na wo be ɖe edzi megaɖe le wo ƒo o. Eye nye tɔgolo. Fi mee wòƒo ɖo na wo zi gbãtɔ be eye nye tɔgolo vuvu maɖe kpla. Ekpakpla hã dɔe, makplamakpla hã dɔe. Asi melé li kevi le tɔ me o. Mikpɔ tɔgolo ƒe viwo ɖa. Ne wogblẽ ye nyuikponui aɖe ye si me, gbagba ɖe sia ɖea, ye dze ge wòava ɖo yeƒe adekanyigba dzi. Atsi matoe ka maɖi o. Fifia wòɖo kpe azãe dzi wohoho ge ɖo. Tɔgolo fɔ wò tsi ƒo ɖi. Wò gbedodoɖa ne yewo tsrɔ̃ kple yewo ade zikpuiwo kple zikpuiwo katã woxɔ le ade kaka me kple aʋagbedziwo katã, wò kɔnyinu, wò dzi, gbedodoɖa tɔxɛ na wo katã hena emɔbiabia, wɔ nu ŋgɔ, adze ŋgɔ mɔ. Tatɔgloe nye ame gbãtɔ do go le kpɔ me. Etsã adelã aɖewo nye logbatɔwo, woawoe nye gbedzalawo. Etsã wo ene hehewo tɔxɛ. Woawo dze yewo tɔgolowo dze afɔɖeɖe gɔme kɔ ekplɔ wo efie liƒoa dzi keke wogba va kekeke yi ɖe afi yi ke woayi le ʋedome kpa dzi. Ekplɔ wo zɔ zɔli mɔ katã gakplɔ wo gbee. Ta wowɔ nu mɔ katã do ŋgɔ hafi dzodzo alo shishia va ɖo. Te ŋkekea dea, tɔgoloe nye gbeɖela gã le ŋɔtsinyigba dzi le adelawo katã ƒe akpa dzi. Ye nye ame yi ke do gbã, ye nye hlɔ̃ gbãtɔe do kple yewo hlɔ̃viwo katã. Ke ye wònye wokɔ nyuia de asi nɛ tɔxɛ ta ɖo kpe nyuia va alo kpa vi ene. Ale danya kuɔ Leticia ahiã ɖe kpana mee kpana via nenema wòkpe nyuia ɖe mee ma. Abe ale danye Leticia kuɔ ahiã ɖeke kpana le ɖevi ma ɖo ko nyuia kpa ɖe me. Yewo hlɔ̃viwo bɔ ɖe enu, likewo hã bɔ ɖe enu, wɔ mɔmɔwo katã do kpɔ me. Likeawo do, adɔvi, adzɔviwo do kplɔ ɖo, lãƒeawo do kplɔ ɖo, amladɔwo do kplɔ ɖo, batawo kplɔ ɖo mamlɛ, ale wokɔ doe. Tɔgolo made lãwo ɖe hatsotso me. Eɖewo ŋgɔ do ge kpli ye, eɖewo megbe nɔ ge, hafi ɖewo nanɔ megbimegbi kura woawoe ame mamlɛa nye ge adzo le ekpɔ me. Nenemae wòma woe ma kple susu be nenye be tɔ agɔkɔli ƒe ŋutinuwo nava fɔ ye ne yewoadze yoyomea, ne yewoanya ale yewoasi aʋa kpli woe. Tatɔgoloa exo ŋgɔ hafi adelã aɖewo gava nɔ tsitsina kple domea kplɔm wo hafi delã aɖewo xo megbimegbea kura. Delãwo xo megblemegbea mamlɛa ɖewoe nye tsalĩ, aƒlawu, fia va trɔ zu aƒlawua, adelã aƒla, aƒla, adelã sesẽ aɖe wònye. Woawo nye adelã susɔewo va nɔ megbemegbea ƒomegba ŋu keke be ame sia ame do hlɔ̃ woame atɔ̃ ma katã do le dogbonyigbo gblẽ dua ɖi no dzaa mía tɔgbuigã Gemedzra, Gemedzra kple srɔ̃ deblawo pɛ ko wogblẽ ɖe woƒe agblexɔe me. Ye ame mawo katã wodo vɔ hafi woxo megbea, megbea yɔm ɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔ wokɔ do le ekpɔ mee. Ke yewo do vɔ hafi woado alo woɖo golo du alo woɖo nua mo alo wogblɔ nya ɖe wo yome be woadɔ lɔ ŋkeke tɔ̃. Fike ŋusẽ ma tso tɔgolo ƒe ŋusẽe. Egblɔ nya ne ɖe dua nu be woyia lɔdɔdɔ dzi ko womedzudzɔ ge ɖe eme o. Woyia du lɔdɔdɔ dzi ko lɔ meɖi ge ɖe eme nɔ ŋkeke tɔ̃. Ye yewo va nyɔ yewo katã yewo do le anyigba dzi. Eve me hã nenema. Ke yewo do le anyigba dzi vɔa, yewo yina sẽa, nukunu aɖe va dzɔ. Nukae dzɔ? Vlavo, nuɖuɖu vɔ, etsi vɔ. Ah! Hafi woadzoa, enu wònye wonɔ anyi le ŋugble tso nu elabe mɔzɔzɔ dzidzi. Tɔgolo kpɔ ale adekanyigba fi wòle ŋu keke kple va do ɖe keke dzogbenyigbawo dzi ke alo woma gea, wowɔ ɖoɖo ɖe nuɖuɖu hã ŋu nenema. Nyɔnuwo zi ewɔ, ebliwɔ tɔtɔea, dzowoe, nuwo kaka ko hiahiã ge le nuɖuɖu mawo nu dedie kɔ. Nuwo katã le gbɔsɔsɔ me. Gake vlavo, ɖeko wodzoe na ko vlavo, ewɔ vɔ agba me, etsi vɔ agba, naneke megale agba me o. O! Tɔnyewo ŋkea zɔzɔ ge fia. Woyo gbeɖela gã tɔgolo be nue zɔe ye tɔgolo ɖe gbe ne agɔkɔ e esui be ne kpo yewoa de golo e yewoa de kotoku me. Elã kliƒu aɖe kpɔ ge le afima godzi ne ɖi ɖe go. Ne kɔe ƒu gbe do ɖe gbea me ye ŋutɔ nu ŋlɔ ge fifi la ado nu aga ŋe nu woaɖu. Nukatae wògblɔe nenema ɖo? E tɔgoloa enye amɛ ke mekuna ŋɔ o. Mekuna ŋɔ le naneke me o. Eko yo amlimamawu ɖeka ɖe ne tsalã kple nɔvia tsalĩ le ŋɔtsinɔnɔ me, elabe wo fofo akplɔmada. Ebu vi eveawo be wonye vi masetonuwo, ta mede naneke asi na wo o. Ne megblɔe be mede naneke asi na wo le gbe bɔbɔe me alo eʋegbe bɔbɔe me me gɔmese gɔ koe koe be mede ŋusẽ wo me o. Woate ŋu awɔ ŋusẽ abe ya akplɔmada ene o. Ta yewo va zɔ nenema, woƒe dzoɖuxɔlɔ̃e nye woƒe adelã. Eva ɖo to ŋu be ao, tɔnyeawo, ye wonɔ ye nu zi geɖe yina teƒe geɖe kpli yewo. Ne ŋusẽ le ye si mele wo me oa, ne nane dzɔ ɖe wo dzi, ke ye dzie ma nua dzɔ ɖo. Ta ekɔ yewo amlima Mawu ɖeka no be, wò hã ne wokɔ wò ŋku nui. Ta amlima Mawu ma yi no tsalĩ kple fɔ̃tsalã si tso ŋɔtia ŋu wova ɖo te, e, tɔgolo ƒe adekanyigba. Te ye wògblɔ ɖo ɖi be, ne kpɔ yewo ade goloa mea, elã kliƒu kodzi aɖe kpɔ ga, nu ma ke wɔ nu ma kɔ adelã kodzia le afi ma. Lã ƒu kodzia kpɔe le eme vavã. Nyea wògblɔ ɖe nu wògblɔe nu kɔ kodzia dze yewo dɔwɔwɔa. Emu teƒea katã tsitsuwo xewo wòle be woamu womu gblo de dzo me. Xea gblɔ ne la, eɖe gbe nɛ be nekpɔ ko nuya me, akpo bli. Ku blia na wu ɖe agblea katã dzi. Bli gedze. Xea gblɔ blia wo nui hã ho, dze ŋeŋe hã ho. O, xea gblɔ ne la, eɖe gbe nɛ be nekpɔ afima godzi, ekpe yi, ete yi aɖakpɔ afima. Ne lɔ bliwo kɔ ɖe eme, wo blia tu ge fifi lae. Kotoku kple keviwo nenɔ enu ya lɔ dzi. Ne wotu mɔnu lɔ ma nu mede. Xema katã ve me ɖabaƒoƒo adre. Ɖabaƒoƒo adre. Menye gaƒoƒo adre o, ɖabaƒoƒo adre. Nyemedɔ yevugbe o ta ne me nu ƒom ma, nyemedɔ ayi ebe nye gbegbɔgblɔa yi nye gbee dzɔ kple xexeame ta medina be madui memie. Menye gaƒoƒo adre o, aɖabaƒoƒo adre numewo katã dzɔ. Woŋlɔ nu, eƒã bli, eblie ŋe, woɖo te dzi, etu keviwo le agbasa me, wode wo, woyɔ, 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 mesiame kpla. Wonɔ fi ma be yewoagaɖi ɖe eme. Ame aɖewo be ŋkeke vi ma yewoɖi ɖe eme yewoƒe nu, ame aɖewo ƒe tadi, ame aɖewo nu ya. Ke ŋkekea de agɔkɔli e nu ya e tɔgolo ɖe gbe ne Charlie be ne ɖe gbe no ne dze mɔ ye le mɔ dzi wodzɔ ma dogbo be ao. Ame aɖewo be yewoƒle tadi tadia me ewo nu ya ɖo ne wo dɔ vi hafi yewo adze mɔ. Ame aɖewo be yewo nu ya. Yeva zu do gbãtɔ tso ɖe afi ma be tsie vie. Wobe nua ne tse vie. Ok, tsie vie. Tsie vie. Enua ne tse vie yewoaŋe hafi yewoagadze mɔa. Ye nye du gbãtɔ wodzo tso ŋɔtia wotso. Nya gbãtɔ ŋutɔe nye nua ne tse vie. Yeva zu ŋkɔ be tsie vie. Ye nye du gbãtɔ mía tɔgbuiwo ho tso xexea mea. Du gbãtɔ wotsoa ye nye tsie vie. Ke yewo va yi maa, Baniapɔwo va dze mɔ. Tɔgoloe do ŋgɔ xoxoxo elabe agbae wòkɔ agba kpe. Ekpe nyuia hafi lo nyuia ƒe nu kple srɔ̃ kple viawo kple yewo ŋutimewo kple yewo hlɔ̃viwo katã ta agba fũu wòkɔ ta ele be yeana do ŋgɔ aya dzi teƒe yi ke wo nyuia ɖo ge xɔ ɖo ada ɖi hafi anɔ megbemegbewo yɔm. Yewo yi ŋua wova ɖo teƒe aɖe Ye tɔgolo ɖe gbe ne Kelemu. Kelemua fofoe nye Tegli. Tegli nye amegã xoxotɔ kekeake. Ele ŋgɔ ne Ʋenya le ƒe me. Etsia wu Ʋenya. Yo yi ma ŋusẽ va vɔ nu. Zɔlia meva blibo dem o. Elabe melɔ̃ be woakɔ ye o. Ye ŋutɔe zɔzɔm gake Ʋenya Ya egbɔdzɔ wu alo le be wòanɔ. Tsɔ be tegli le ŋgɔ nɛ hã, ya gbɔdzɔ kaba. Ta nu yi ŋusẽ wokɔ nɛ. Agbadzrolo kɔ nɛ ʋu gava dzona li ʋu hafi gayia dzi. Gake teglia ye ŋutɔe zɔzɔm. Ke woɖo afia ɖea lãmegbegblẽ aɖe dzi be yeava xɔ ƒe ɖe eme. Ye evia Kelemu na aʋafiagã Tɔgolo nya be ŋusẽ megale ye fofo nu ena zɔli zɔzɔ be o. Ke nenema negbugbɔ ɖe megbe ne wòano ʋua ta. Ne megbemegbewo gbɔna, ne afɔmɔ magabu ɖe megbemegbe o ta, ne tsi ʋua ta. Fi mae nye du evelia wotso. Edua ŋkɔe nye Ʋeta. Ok akpe tɔgbui nukpɔlawo akpe be miele dzi ga ɖeka me kple mi le Eʋenyigba TV dzi. Afia mígale egbetɔ hã se ge ɖo nyi ya. Gake Enyawo mewu nu o. Míegagbɔna dzi yi ge. Ta akpe, ŋkɔnye nye Christian Aɖiabo alo Savist enye ŋkɔnye. Meklã mi. Akpe. Akpe ne mi katã. Eʋawo mi nyɔ.